Wehehe, lihat teman-teman, ada mainan sepertinya. Widih. Wow, kakak menemukan gearbet truk. Ini mobil pengangkut sampah teman-teman. Widih, sangat keren sekali. Wow, baknya bisa diangkat teman-teman. Widih, mantap sekali ya. Wow, keren. Terkumpulkan dalam keranjang. Wis, ada mainan apa lagi? Wah, mobil truk oleng. Coba kita hidupkan ya. Wah, masih bagus sepertinya. Mantap sekali. Cari lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada lagi mainan yang berserakan. Widih, ini mobil konstruksi silinder. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Ada mobil truk box. Wis, mantap. Cari lagi. Wehehe, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi. Wah, mobil pemadam kebakaran. This is fire truck, red color. Wis, keren. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil truk tangki. Wow, panjang sekali ya. Mantap. Satu lagi teman-teman. Wis, bus telolet sepertinya. Wah, keren. Mantap, cari lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada lagi tumpukan mainan. Wis, mobil ambulans teman-teman. Wah, mobil pengangkut orang sakit. Wih, mantap sekali ya. Keren. Wow, ini mobil truk molen. Wis, mixer truk, mobil pengaduk semen. Widih, mantap sekali ya. Wow, ini mobil truk derek teman-teman. Wis, berwarna kuning. Mantap. Wow, lihat teman-teman. Ada lagi mainan berserakan. Widih, ada mobil polisi. Wah, mantap sekali ya. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil dump truck. Widih, super keren. Satu lagi teman-teman. Wah, ini mobil taksi bandara. Widih, mantap. Wow, lihat teman-teman, keranjang kakak sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya.